El gato curioso y la magia de ordenar. Había una vez un gato muy curioso llamado Mimo. Vivía en una casa con una familia de humanos a los que les gustaba mantener todo en orden. A Mimo le fascinaba observarlos mientras jugaban, cocinaban y también cuando ordenaban la casa. Un día, mientras se acurrucaba en su ventana favorita, Mimo notó algo peculiar. Los humanos parecían estar disfrutando mientras guardaban sus juguetes, doblaban la ropa y organizaban sus libros. ¿Cómo pueden divertirse haciendo eso?, se preguntaba Mimo, rascándose la oreja con una pata. Intrigado, decidió investigar más de cerca. Se deslizó sigilosamente hasta el cuarto de los niños y los observó desde una esquina. Uno de los niños estaba cantando mientras metía sus juguetes en una caja, como si fuera un juego. «¡Vuela, avión! ¡Al hangar!», decía, mientras colocaba un avión de juguete en su estante. Su hermana, por otro lado, usaba una regla mágica imaginaria para encantar sus libros y hacer que todos quedaran en perfecto orden. Mimo se quedó pensando. ¿Y si yo también pruebo? Con una gran sonrisa felina, decidió ordenar su propio rincón de juguetes, esos con los que a veces jugaba solo. Empujó suavemente su pelotita favorita hacia la caja, haciendo que rodara como si fuera una carrera. «Y la pelota número 1 ha ganado el gran premio», maulló emocionado. Luego, recogió su ratón de trapo y lo llevó a su lugar, como si fuera un gran explorador regresando a casa. Cada vez que Mimo ordenaba algo, inventaba una nueva historia. Su manta se convertía en una alfombra voladora que necesitaba aterrizar suavemente en su cama, y sus peluches eran un grupo de amigos listos para ir a una fiesta especial. Al poco tiempo, Mimo había terminado de ordenar todo su rincón y se dio cuenta de lo bien que se sentía. La habitación estaba mucho más espaciosa y ahora había más lugar para jugar. «Vaya», pensó Mimo, «ordenar no solo es útil, también es súper divertido». Cuando los niños regresaron y vieron el rincón del gato tan bien organizado, quedaron asombrados. «Mimo ha ordenado su rincón», gritó uno. «Y parece que se divirtió haciéndolo», añadió el otro. Desde ese día, Mimo se convirtió en el campeón de la casa a la hora de ordenar. Les enseñó a los niños que con un poco de imaginación y una buena actitud, cualquier tarea, incluso ordenar, podía ser una aventura mágica. Y así, la familia entera disfrutaba aún más sus momentos de juego y también de poner todo en su lugar al final del día. Moraleja: ordenar puede ser una gran aventura si le pones imaginación y una buena actitud. Todo depende de cómo quieras verlo.